izindlu yenzakalise into endayiqaphelayo ke phaa into yoba xa sisenzeke sasitshingitshane abantu bangaphakathi ezindlini ngoba akuphunywa xa kududumayo. Hayi njima. Siyenze ke esisithi yonke lento kodwa sithi shakes sawugqitha baphuma abantu hayi bajonga umonakalo. Nathi siyile executive sibonile into yoba emveni kwethuba make sizokhangela umonakalo into kungakanani na. Kodwa ayikokwami into kokuba emveni komonakalo kuye kuthiweni bawujambasa simlinde kwela culo 40 umshumayeli wosuku. Yevani ithi le post iphumileyo ngoku ibiphumile kulaa veki kodwa into eyahlala engakhange ijike kulaa mgomo awusukanga umqulu welifu ayisondise kanti nomlilo awusukanga. Kokwam ke ukuchaza hayi lo mqimbi wase-Etamu siseka Ayisondisa man. ngoba lo mgomo usentlango apha bakhona kodwa ayikokwam ukuchaza into yokuba kwenzeka ntoni. Kodwa mna into endizoyithetha into yokuba noba siye sathi xa sifumana ii-casualties sijingela kodwa awusukanga umqulu Hayi mbo. welifu. Sawufumana elipulo ke lika-40 bawudzabhasa andiyazi uza kumakuthiweni kodwa bazalwane bam kuyawusixelela uba masibheke ngaphi siye ngaphi. Iculo 40